17 ára palestínsk stúlka sem missti fjölskyldu sína og særðist illa í árás Ísraels hers á Gaza segist þakklát fyrir að hafa fengið íslenskan ríkisborgararétt. Hún bíður þess að komast til Íslands og vonast til að geta sýnt þakklæti sitt í verki. Mikil ringulreið braust út á Gaza þegar íbúar réðust að bílum með hjálpargögn til að tryggja sér neyðaraðstoð. Frakkar hafa krafist tafarlauss vopnahlés á Gaza, nokkuð sem Bretar og Þjóðverjar telja óráðlegt. Bláa lónið var opnað í dag eftir rúmlega 5 vikna lokun vegna jarðhræringa á Reykjanesskaga. Æfing í rýmingu var haldin fyrir starfsfólk á dögunum og ferðamenn eru vel upplýstir. Finnar urðu að hætta við opnun landamæranna að Rússlandi þegar fjöldi hælisleitenda á reiðhjólum mætti jafnharðan við landamærin. Forseti Rússlands boðar herstöð nærri landamærum Finnlands. Á heimili í Kópavogi rís heljarinnar Jólaþorp hver einustu jól. Eigandi og hönnuður þorpsins hefur mikla ástríðu fyrir að búa það til og hönnunin er síbreytileg. Gott kvöld. Asil Al-Masri, 17 ára palestínsk stúlka frá Gaza, segist þakklátt íslenskum stjórnvöldum fyrir að veita sér íslenskan ríkisborgararétt. Hún þakkar öllum þeim sem lögðu henni lið svo hún gæti komið til bróður síns sem býr hér á landi. Eitt síðasta verk Alþingis fyrir jólaleyfi í gær var að veita 20 einstaklingum íslenska ríkisborgararétt. Þeirra á meðal var Asil Suleiman Al-Masri, 17 ára stúlka. Hún missti móður sína í árás Ísraels hers 17. október sem og systur sína og 5 ára frænda. Fleiri ættingjar særðust og stuttu seinna lést faðir hennar á spítala. Sjálf særðist Asil illa í árásinni og var fótur hennar tekin af ofan við hné. Hún var í framhaldinu flutt á sjúkrahús í Kaíró í Egyptalandi. Asil hafi þar með mist heimili sitt og alla nánustu ættingja fyrir utan bróður sem býr á Íslandi. Hún óttaðist að vera send aftur til Gaza. Suleiman bróðir hennar hófst þegar handa við að reyna að koma systur sinni hingað til lands þannig að hann gæti sinnt henni og var undirskriftasöfnun hrint af stað því til stuðnings. Og nú er Asil orðin Íslendingur. I'm very happy and pleased that I got a citizenship of Iceland, which is one of the top countries that has sense of culture and community. Hún segir bróður sinn vinna að því í samráði sjúkrahúsi í Kaíró hvernig og hvenær hún getur komið hingað til lands. Hún segist vera á batavegi. I'm doing my medical course. I'm getting better, but I think I will be in a perfect health when I'm gonna be among my brothers and in my new home Iceland. Asil hlakkar til að koma til Íslands. At the first I want to meet every Icelandic that helped me and spent time and effort to reach my case to the Icelandic government. And after finishing my treatment, I want to start to study the Icelandic language to continue my studies. So, and at the very least, I want to give back to the Icelandic community. And enter the labor market so I can help with the renaissance and the development of Iceland. Hún segist í viðtali við fréttastofan á dögunum vonast til að komast í endurhæfingu vegna sára sinna og geta fengið gervifót þegar hún kemur hingað og hún bað að fá senda kveðju. I would like to thank the Icelandic members of parliament, the Icelandic people, and all the humanitarian associations and institutions that understood my humanitarian situation. Frakkar krefjast vopnahlés á Gaza tafarlaust, en Bretar og Þjóðverjar telja það óráðlegt. Mikil ringulreið varð þegar örvæntingafullir íbúar Gaza reyndu að verða sér úti neyðaraðstoð. Ísraelsmenn draga ekkert úr árásum sínum á Gaza. Heilbrigðisráðuneyti Gaza segir að 24 hafi fallið í árás á Jabalia flóttamannabúðirnar í norðurhlutanum og 12 í Deir al-Bala í miðhlutanum. En það eru líka árásir á vesturbakkanum, til dæmis í Jenin undanfarna 3 daga þar sem 12 hafa fallið. Ísraelsmenn segjast verið að leita hryðjuverkamanna og stuðningsmanna þeirra. Áfram þrýst á vopnahlé og nú síðast var það utanríkisráðherra Frakklands að loknum fundi með ísraelskum starfsbróður sínum. Ce que nous pensons et ce que nous disons, c'est que une trêve immédiate est nécessaire, permettant d'avancer vers un cessez-le-feu pour obtenir la libération des otages. Irresponsible call
for a ceasefire is a mistake. It will not help the release of the hostages, and it will take us back to the same reality we have lived on October 6th. David Cameron utanríkisráðherra Bretlands og Annalena Baerbock utanríkisráðherra Þýskalands lýstu þeirri skoðun sinni í grein í Sunday Times að ekki væri rétti tíminn til að lýsa yfir vopnahléi nú því það myndi ekki halda. Hjálpargögn eru farin að berast til Gaza og ljóst af viðbrögðunum að þörfin mikil. Í Rafa þusti fólk að bílum sem voru með slík gögn og fleygðu kössum af þeim á götur. Í sömum bílunum voru vopnaðir menn til að gæta varningsins. Þetta skapaði mikla ringulreið þar sem bókstaflega var slegist vatnsflöskur og annan varning. Ekkert net- og símasamband hafði þá verið á Gaza í fjóra daga, en það komst aftur á síðdegis í dag. Bláa lónið var opnað á ný í dag eftir meira en 5 vikna lokun. Gestafjöldi helmingur þess sem vanalegt er og starfsfólk hefur fengið þjálfunni í rýmingu. Bláa lóninu var lokað 9. nóvember vegna jarðhræringa á Reykjanesskaga og hættu á eldgosi. Nú hafa rekstraraðilar lónsins fengið heimild lögreglustjórans á Suðurnesjum til að opna dyrnar á ný. Það þó ákveðnum skilyrðum háð til að tryggja sem best öryggi gesta. Vinna við varnargarða í fullum gangi og meðan stórvirkar vinnuvélar eru enn að þvera veginn sem gestir myndu annars keyra, eru allir gestir ferjaðir í rútum aðra leið en venjulega í og úr lóninu. Og við erum auðvitað að beita öllum brögðum til að koma þeim þá í okkar rútur eða rútur annara og svo þeir sem svona kannski við náum ekki til að þá eru við með rútur hérna á Grindavíku veginu, tökum á móti þeim hér á veginu. Svona verður þetta að minnstakosti næstu 4 daga, þar til dregur úr umferð stórtækra vinnuvéla við veginn. Opnun lónsins takmörkuð og það lítur sömu reglum og grindvíkingar. Fólk má vera þar frá 7 á morgnana til 9 á kvöldin. Bláa lónið opnar því klukkan 11 og síðustu gestir fara ofan í klukkan 6. Hvernig hafa bókanir gengið? Það eru svona í lóninu núna, það eru svona aðeins færri við kannski að venjast þá sem tíma. En við erum mjög heppin og lánsum með það að það hefur ekki verið þannig sé mikið af afbókunum en hafi svona verið því að vonast til þess að við værum búin að opna á þessum tíma, þannig okkur þykir auðvitað gríðarlega vænt það. Í dag var helmingur þess fjölda sem venjulega að meðaltali í lóninu á þessum árstíma. Nýverið var haldin æfing í rýmingu. Og hún gekk mjög vel og þannig að okkur svona líður mjög vel með það og við munum og áætlum að við munum þá geta rýmt vel innan þeirra tímamarka sem að viðbragðsaðilar hafa talað Gestir eru upplýstir stöðuna í tölvupósti og endursölu aðilar látni koma skýrum upplýsingum á framfæri. Að auki fær fólk upplýsingar við komuna í bláa lónið. We need to have an evacuation plan. Are you aware of the situation that's been happening here with the the earthquakes? We yes. were even worried that we wouldn't be allowed to come. Yeah. And are you excited to go to the Blue Lagoon? Very. Very, yeah. Flugumferðarstjórar leggja niður störf klukkan 4 í nótt og stendur verkfallið yfir til klukkan 10 í fyrramálið. Viðbúið að verkfallið hafi áhrif á þúsundir ferðalanga. Engin sáttafundur hefur verið boðaður. Óhætt að segja að kjaradeila flugumferðarstjóra við Isavia og Samtök atvinnulífsins sé í járnum. Síðasta fundi lauk á niðurstöðu og framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins lýsti því yfir í fjölmiðlum helgina að SA myndi ekki setjast til viðræðna við flugumferðarstjóra eftir legði niður störf í vikunni. Flugumferðarstjórar hafa tilkynnt að þeir muni leggja niður störf tvívegis, annars verið fyrramálið svo aftur á miðvikudaginn á sama tíma. Þetta sérstaklega erfiður tími fyrir flugfélögin en mikill fjöldi flýgur rétt fyrir jólin. Bogi Nils Bogason, forstjóri Icelandair, sagði samtali við fréttastofu í dag að það þyrfti að setja lög á verkfallið. Erfitt reyndist að fá forkólfi í deilunni til þess að tjá sig málið, en ríkissáttasemjari hefur beðið deiluaðila að tjá sig ekki í fjölmiðlum. Hafnarverkamenn tilkynntu í dag að þeir styddu flugumferðarstjóra og hádegisbili tilkynnti félag flugmálastarfsmanna að þeir styddu einnig kollega sína. Eftir stendur að almenningur þarf að gera ráð fyrir að ferðalög með flugi verði flóknari en að öllu jöfnu. Play hefur gert tímabundnar breytingar á tengiliðakerfi sínu á meðan verkfallshrinunni stendur. Fólk því hvatt til að fylgjast vel með brottferðartímum. Finnar gerðu tilraun til að opna landamærin sín til Rússlands að nýju í vikunni en hættu strax við vegna aukins flóttamannastraums. Forseti Rússlands sakar Finna að valda vandræðum og boðar hernaðarsvæði skammt frá landamærum Finnlands. Finnar opnuðu á 5. dag 2 af 4 landamærastöðum að Rússlandi sem höfðu verið lokaðir í 2 vikur. Ástæðan fyrir lokuninni var mikill flóttamannastraumur sem Finnar sökuðu Rússa að skipuleggja. Margir flóttamannanna voru á reiðhjólum. Stöðvarnar voru opnaðar þar sem ástandið hafði róast.
Finnar urðu hins vegar að loka stöðvunum aftur þegar flóttamannastraumurinn á reiðhjólunum hófst að nýju. Mutta valitettavasti tämä Venäjän viranomaisten toiminta jatkuu ja näinpä ollen olemme tässä tilanteessa, jossa raja suljetaan uudelleen kokonaan. Se on selkeästi vaikuttamista Suomeen. Me emme sitä ole ennen hyväksynyt, me emme hyväksy sitä nytkään. Landamærin verða ekki opnuð aftur fyrir miðjan janúar. Vladimir Putin, forseti Rússlands, sakaði í morgun Finna að vera með vandræði eftir inngönguna í NATO og eru það talin viðbrögð við þessum lokunum. Putin myndi jafnframt á að Leningrad hersvæðið skammt frá landamærunum að Finnlandi yrði endurbyggt og herbúnaði komið þar fyrir. Nýtt sveitarfélag verður til á Vestfjörðum næsta vor. Núverandi sveitarstjórar segja sameinað sveitarfélag verða betur í stakk búið en áður til að takast á við tækifæri og áskoranir í samgöngum og sjávareldi. Íbúar á Barðaströnd, Rauðasandi, Patreksfirði, Tálknafirði og Bíldudal samþykktu í haust að sameinast í eitt sveitarfélag. Tálknafjarðarhreppur sameinast Vesturbyggð sem áður var fjórir hreppir. Til stendur að koma á heimastjórnum eins og þeim sem starfræktar eru í Múlaþingi fyrir austa. Í samþykktum Vesturbyggðar er þegar til svona drauga hvernig heimastjórnar eiga að líta út af því að Vesturbyggð var búin að ákveða að setja upp heimastjórnir hjá sér. Þannig að það er svona, verður með svipuðum hætti og þetta var mikið rætt á íbúafundunum, hvað er það sem þið viljið að heimastjórnar ykkar taki ákvarðanum, þannig að það liggur svona nokkuð ljóst fyrir. Ólafur segir að ekki verði miklar breytingar í daglegu lífi fólks við sameininguna. Það verður áfram höfn og Tálknafirði, það verður áfram skóli og Tálknafirði, það er áfram íþróttamannvirki og Tálknafirði og svo framvegis. Þannig að þessi þjónusta sem fólk er að njóta, hún mun ekkert breytast svona daglega. Það sem skiptir meginmáli það að sveitafélagið er sterkara og svona burðura til þess að standa undir verkefnum sínum. Þórdís segir stjórnsýsluna verða sterkari en íbúar haldi áfram að vera Patreksfirðingar, Tálknfirðingar og Bíldælingar. Það verður vonandi styttra á milli líka þegar göngin koma sem að við erum búin að leggja mikla áherslu á og ætlum bara að vinna í því að þau komist framar á forgangsröðuna hjá Vegagerðinni og ríkinu. Ólafur bendir á að málefni sem snúað fiskeldi séu mörg hver á ábyrð ríkisvaldsins en ekki sveitarfélaga, svo sem að efla eftirlit og rannsóknir. Ein stærsta atvinnugreinin í sameinuðu sveitarfélagi fiskeldi í sjó. Það allavega betur til þess fallið að takast á við fjölþættar áskoranir sem eru í umhverju sveitarfélaga sem til dæmis tengjas sjókvíaeldinu og starfsemi fiskeldisfyrirtækja sveðinu. Bistalíf, það búið að vera víða kalt síðustu daga og við þær aðstæður þá geta myndast glitský á himni og við sjáum einna myndir sem að Hjalti Stefánsson myndatökumaður okkar tók og náði af glitskýjum fyrir austan rétt fyrir utan Egilsstaði. Hvað geturðu sagt okkur glitský? Já, þau eru einstaklega falleg og eins og sjáum á þau eru einnig með nefnd perlumóðurský að svona nokkuð augljósum ástæðum. Þau myndast í heiðhvolfinu mjög hátt uppi og þegar það mjög kalt þar alveg meir en 70 stiga frost þá eru það að myndast og það var einmitt mjög kalt þar í gær og síðan á bara kólnærunni í heiðhvolfinu núna í komandi viku þannig að það mun áfram vera tækifæri til að sjá þessi ský en akkurat núna er einmitt besti tíminn eða svona algengasti tíminn til að sjá þessi glitský. En hvað með, þú segir það ég, kólna, hvernig verður veðrið í næstu viku? Já, við yfirborðið svolítið nær okkur þá á einnig að kólna og þá að vera nokkuð svona hefðbundi vetrar veður. Þá að vera jæljagangur víða og vestlægar áttir, það er svona helst á miðvikudaginn þar sem við erum að sjá lægð koma og það gæti eitthvað aðeins línað á suðausturhorninu í eitthvað augnablik í smástund, breystir rigningu tíma en síðan aftur bara í snjókomi. Er of snemmt að lofa einhverju jólaveður? Almennt séð er útlit fyrir að það verði kalt næstu helgi. Ég fer ekki lengri það. Takk fyrir það, Bistalí. Takk. Þá ætlum við að segja frá því að Íslensk nýsköpunarfyrirtæki hefur búið til efnagreiningar tækni sem gæti haft mikil áhrif á álvinnslu á heimsvísu. Tæknin hefur vakið mikla athygli erlendis. DTE hefur þróað tækni sem gerir kleift að efnagreina fljótandi málmblöndur með sjálfvirkri efnagreiningatækni. Tæknin notuð þar sem unnið með málma, sérstaklega ál, í fljótandi formi og með henni hægt að hafa áhrif á samsetningu og gæði málmsins. Og þetta eru í frumframleiðslu eins og álver sem eru hérna á Íslandi í endurvinnslu, þar sem menn eru að bræða upp ál skrap, ál rusl og svo í rauninni hjá framleiðendum á vörum eins og í byggingariðnaði, eins og í bílaiðnaði.
Tækni DTE byggir á aðferð þar sem kraftmiklir leysigeislar eru notaðir á yfirborð málmblöndunar til að greina innihald hennar á afar nákvæman hátt. Þær upplýsingar er hægt að nota til að kanna gæði hennar eða hvort þau að bæta eða breyta blöndunni. Tæknin hefur vakið mikla athygli erlendis. Nýlega var fjallað DTE í heimildaþátturöðinni Innovation and Disruption Leaders á bandarísku sjónvastöðinni CBS. Fyrirtækið gerði nýlega stóran samning við ál endurvinnslu framleiðandan Novellis en Karl Ágúst segir að áhugin komið miklu leiti frá fyrirtækjum sem vilja nýta endurunnið ál í meira mæli. Og með okkar rauntímagreiningum og hvað við segja, bestunar hugbúnaðarlaust til þess að taka réttu ákvarðanir rétti röð þá veitum við þeim það öryggi til þess að geta sett meira af endurunnið áli í sínum vörum. Og gert vörurnar ódýrari og lækka kolefnisfótsporið í leiðinni. Unglingar fá oft takmarkaða kynningu á verknámi og iðngreinum og eiga því erfitt með að velja hvert skuli stefna að loknum grunnskóla. Í Fjarðabyggð hefur sérstakt átak skilað fleiri nemendum í verknám. Nemendur í 9. bekk í grunnskólum Fjarðabyggðar eru komnir til Neskaupstaðar að læra eitthvað nýtt. Við fylgjum hópi sem að fara í málmtækni í verkmenntaskóla Austurlands. Félagarnir Arnar Snær og Mikael Fjólar fá það verkefni að skrúa í sundur gamla rafstöð og finnst það ekki leiðilegt. Fyrst ég kom þá var ég bara ekkert að nenni sig og var ekkert að lakka til en núna þegar bara er komin þá var þetta bara mjög skemmtilegt og bara hefur mjög gaman þetta, maður lærir mjög mikið og það er mjög nýtt og bara mjög skemmtilegt. Mikael segist alveg vera til í að verða lögfræðingur en gott sé að kunna ýmislegt. Fyrst ég held ég að þetta væri bara frá leiðilegt. Og ekkert að gera eitthvað svona, en svo þegar ég kom í þetta þá enda þetta fyrir að vera skemmtilegt. Og læri mér mikið aðeins eins og hann að segja. Ég að búa til límuna og mér langar að verða kennari eða háskóli, ég ekki alveg búin að ákveða. Þetta þriðja árið sem krakkarnir fá að mæta í verkmenntaskóla Austurlands eins og þeir væru nemendur þar og fullirða stjórnendur skólans að þetta hafi skilað fleiri nemendum. Reyndar hefur ásókn í verknám aukist og viðhorf breyst. Ég held svona að maður hugsa bara sjálfur tilbaka að hérna, maður þekkir íslensku og starffræði ágætlega eftir 10 ára grunnskóla en maður þekkir kannski síður og bara alls ekki rafmagn eða húsasmíði eða málmyngrinar bara til að nefna einhver dæmi. Þannig að ég held að það sé mér mikilvægt að prófa þessa greina til að fá þekkingu á þeim. Greta Salome heldur jólatónleika í Hlégarði í Mosfellsbæ en þar Grindvíkingum sérstaklega boðið og fá ókeypis aðgang að auki. Valur Grettisson stattur á tónleikunum ásamt Gretu Salome. Mega Grindvíkingar ekki búast í hátíðlegri stund í kvöld? Jú, svo sannarlega. Hér hefur verið ótrúlega hátíðlegt andrúmsloft. Hér hefur bæjarstjóri Grindavíkur ásamt Gretu Salome og auðvitað bæjarstjóra Mosfellsbæjar hafa verið að skanta súpur og annað eins. En Greta, segðu, hvernig dætti ykkur í hug nú að bjóða greitingum upp á þetta? Já, það var nú eiginlega þannig að hérna, ég var með mína tónleika hérna á föstudaginn og ég setti bara í einhverju hugsunarleysi inn á Instagram ef einhverju grindvíkingar myndi vilja kíkja og getaður sent mér skilaboð og það bara sprakk allt og því miður það voru bara einhverjir meðal lausir á þá tónleika þannig að við ákveðum bara að skella í tónleika, sér tónleika fyrir Grindavík og þeir eiginlega bara fylltu strax þannig að við ákveðum bara henda í tvennu hérna fyrir grindvíkingar okkar. Og hér hreinlega uppselt, þannig að það greinlega vöntun á jólastemningu. Jú, ég held að það hafi verið alveg ljóst að það var vöntun þessu. En það náttúrulega seldist ekki upp. Við bjóðum fólki að koma hérna frítt, bara í bóði Mosfellsbæjar og okkar sem koma hérna fram. Þannig að þetta var bara æðislegt hvað þetta gekk skemmtilega fyrir sig. Þannig að þeir sem eru frá Grindavík getur nú freista gæfinu samt sem áður og komið kannski og fengið upplifunina sem þeir eru að bjóða upp á hérna. Jú, og bara komið átt notalega stund saman og hlusta á tónlist og vonandi glemt sér í smástund. Frábært. Þar höfum við það. Þetta er dásamleg stemning hérna. Við vonum að það skila sér heim í stofu til ykkar áhorfenda. Yfir til þín, Heiða mín. Takk fyrir það, Valur. Á heimili í Engihjalla í Kópavogi rís sannkallað jólaland fyrir hver einustu jól í formi lítils jólaþorps sem þó engin smá smíði. Eigandinn byrjaði að sanka sér munum fyrir 13 árum og þorpið tekur breytingum hver einustu jól. Jósef von Sega byrjaði að dunda sér við að skapa sitt eigið jólaþorp í aðdraganda jóla árið 2010. Þá keypti hann fyrsta litla húsið sitt
og eftir það var ekki aftur snúið. Á hverju ári bætist í safnið og jólalandið stækkar og stækkar. Nú rís sannkölluð jólaveröld heima hjá honum hver einustu jól. Hey, todos anos é feita maquete diferente. Deste ano é persona. Agora 2022 é programa mikið diferente. Jósi kaupir flesta muni í þorpið, en sumt eru módel sem hann setur saman. Hann byrjar að byggja jólaþorpið í kringum 10. október ár hvert og það er komið upp fyrir fyrsta sunnudag í aðventu, sem sagt heljarinnar vinna. Hann hefur mikla ástríðu fyrir verkefninu og fyrir honum er það einskonar hugleiðsla. Penso every día, esta maquete, andi o múi vinna, a júksa, Vad maquete igual a vina neste ao. Vad maquete igual, like the sauna. Depois uxa meira, depois o programa meira diferente. Semida Peru, semida Monte, semida Vecur, semida Maula, and non stop. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Úr jólalandinu í íþróttirnar sem að Einar Örn Jónsson færi okkur í kvöld. Úrslitin ráðast á heimsmeistaramóti kvenna í handbolta í þessum töluðu orðum. Noregur og Frakkland eigast við í úrslitaleik á RÚV 2, en fyrir dag var mikil spenna þegar bronsið var í húfi. Þrjú efstu liða ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta léku öll í dag, aðeins einu stigi munar á efsta og þriðja sætinu. Og við tökum hús á sterkustu konu landsins, en hún varð Evrópumeistari og fékk silfur á HM á árinu sem senn er liðið. Íþróttir eftir andartak. Reifjum upp það sem var helst í þessum fréttatíma. 17 ára palestínsk stúlka sem misti fjölskyldu sína og særðist illa í árás Ísraels hers á Gaza segist þakklátt fyrir að hafa fengið íslenskan ríkisborgararétt. Hún bíður þess að komast til Íslands og vonast til að geta sýnt þakklæti sitt í verki. Mikil ringulreið braust út á Gaza þegar íbúar réðust að bílum með hjálpargögn til að tryggja sér neyðaraðstoð. Frakkar hafa krafist tafarlauss vopnahlés á Gaza, nokkuð sem Bretar og Þjóðverjar telja óráðlegt. Bláa lónið var opnað í dag eftir rúmlega 5 vikna lokun vegna jarðhræringa á Reykjanesskaga. Æfing í rýmingu var haldin fyrir starfsfólk á dögunum og ferðamenn eru vel upplýstir. Finnar urðu að hætta við opnun landamæranna að Rússlandi þegar fjöldi hælisleitenda á reiðhjólum mætti jafnharðan við landamærin. Forseti Rússlands boðar herstöðu nærri landamærum Finnlands. Á heimili í Kópavogi rís heljarinnar jólaþorpum hver einustu jól. Eigandi og hönnuður þorpsins hefur mikla ástríðu fyrir að búa til og hönnunin er síbreytileg. Þessi fréttatími á enda en fréttastofan stendur áfram aktina á vefnum og í útvarpi. Það má nálgast alla sjónvarsetta tíma í spilaranum og RÚV appinu og útvarpsettir og speilin má að auki finna í hlaðvarpsveitum Apple og Spotify. Við þökkum ykkur samfylgdina helgina. Hafið það gott og verið í sæl.